Iang oh keipweni pohn mwoalen wahu en erekiso kohn Pohnpei, wahu en Kiso, Nahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Iet oaralapen sapwellimatail rohng kan: keieu, kawaupen rahn en tiahk de Cultural Day 2021. Keriau, sawas de donation sang Yosie Enterprises. Kesiluh, wiepen doadoahk en doken silasil ong kepinsaleh de soumwahu COVID-19, oh kapahieu, sapwellimatail iren masanlahngen en wehin Pohnpei. Rohng sang Kolonia, wehin Pohnpei. Kawaupen rahn en tiahk de Cultural Day 2021 pahn patohwan wiawi ni Mahs 31, 2021. Kasarawien rahn en tiahk de Cultural Day wet pahn patohwan tepda kuloak 10 ni menseng nan wasahn mihting laud de conference room laud nan ohpis en Kepina me patoh Peilapalap, Kolonia, wehin Pohnpei. Sapwellimatail oaralapen pahr wet iei sapwellimatail tiahk, iei sapwellimatail ieias. Keriau en sapwellimatail rongen rahnwet iei sawas de donation sang Yosie Enterprise. Palien rohng nan sapwellimatail radio en Pohnpei patohwan alehdi ehu rohng me kasalehda me ni Mahs 17 en pahr 2021, Mrs. Minnie Edgar oh Mr. Anthony Torres patohwan pwarek Kepina en wehin Pohnpei, Honorable Reed P. Oliver, ong ni patohdahn sawas de donation me sang business en Yosie Enterprise me patopato ni Base Mass 2000. Met wia kasilipak en sawas me business en Yosie Enterprise patohwan wia ong government en Pohnpei State ong Base Mass. Nin duwen dahme sansal me Base Mass pwukat pahn patohiong kampahn sukuhl de Department en Education oh palien roson mwahu de Department en Health oh Social Services. Nan wiepen doadoahk wet, sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei patohwan wia tungoal kaping mwohnedek ong Mr. Kato oh Yosie Enterprise, kaidehn ong ata Base Mass kan, ahpw sang sawas tohto kei me business wet patohwan wiahiong sapwellimatail imwen wini en Pohnpei, sapwellimatail sukuhl, sapwellimatail wasahn kalapwuhs, oh wasahn kousoan akan en Pohnpei nan irairen sounpar tohto kei leledo rahnwet. Kesiluh en sapwellimatail rongen rahnwet iei doken wini en kepinsaleh de soumwahu COVID-19. Pohnpei State COVID-19 Task Force men patohwan sakarahki wehi pokon me irail aramas me kakehriong ketikid patohwan doken silasil en kepinsaleh de soumwahu COVID-19 sang sounpar 18 patohda, oh en pil patohwan sansal me irail lih akan me liseian oh irail lih me kin kadihdi sohte kak iang ketikid patohwan ale doken wini wet. Doken silasil en kepinsaleh de soumwahu COVID-19 patopatohda ni Public Health, pelpelian imwen wini en Pohnpei. Palien Public Health kin patohwan ritida kuloak 8 ni menseng lel kuloak 5 ni soutik sang Niehd lel Nialem. Koaros me men iang ketikid patohwan doken silasil en kepinsaleh de soumwahu COVID-19 wet pahn anahne audehda doaropwe mwohn doken ah pahn patohda. Doken silasil en kepinsaleh de soumwahu COVID-19 wet kin wiawi ong ni pah oh pahn patohda pak riau nan irairen rahn 28 nanpwungara. Sang ni kaweid en palien US Centers for Disease Control, winien silasil en kepinsalehde soumwahu COVID-19 wet sohte kapar oh apwalipe patohro patopato ni percent 94.1. Nin duwen dahme sansal nan report me kin patohda sang palien Moderna Vaccine Administration, Administration en Pohnpei State kasalehda me lelehdo ni Mahs 27, 2021, irail aramas en Pohnpei kan me ketikiher de patohwanehr doken silasil en kepinsalehde soumwahu COVID-19, keieu en dok irail aramas 7,805, me patopato ni percent 20, oh irail me kenekere arail tungoal doken keriau, irail aramas 3,139, me patopato ni percent 13. Wini me wehin Pohnpei sapwellimaniki ansou wet patopato ni wini nen 400. Oh kaimwiseklahn sapwellimatail rongen rahnwet rei iei iren masanlahng en wehin Pohnpei. Uh ngalangal pahn mihmi ni piht 1.0 kuloak 9 minit 38 ni menseng, uh lel pahn mihmi ni piht 4.8 kuloak 3 minit 49 mwurin souwas, oh ehu ngalangal pahn mihmi ni piht 0.9 kuloak 10 nipwong. Rahnwet ahng pahn mihmi nanpwungen paliepeng oh palimese ni knot 10 lel 15. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 4 lel 6, oh pahn depwekin, oh pahn kak mie keteu, oh pil pahn kak mie ngilen nansapwe. Nin soutik ahng pahn mihmi nanpwungen palieir oh palimese ni knot 10. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 4 lel 6, pahn depwekin, oh pahn kak mie mwarmwarahken keteu, oh pil pahn kak mie ngilen nansapwe. Nin soutik en Niare lel Niesil ahng pahn mihmi nanpwungen paliepeng oh palimese ni knot 10. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 5 lel 7, pahn depwekin iangahki mwarmwarahken keteu, oh pahn kak mie ngilen nansapwe. Niepeng lel Nialem ahng pahn mihmi nanpwungen palieir oh palimese ni knot 10. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 4 lel 6, pahn depwekin iangahki mwarmwarahken keteu oh pahn kak mie ngilen nansapwe. Nialem ahng pahn mihmi nanpwungen palimese ni knot 10 lel 15. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 7 lel 8, pahn depwekin iangahki mwarmwarahken keteu. Wen lomwlomw ren aio mihmi ni degree 85, wen lomwlomw ren rahnwet mihmi ni degree 75. Wen sosohngen keteu me mweredi nan irair en awa 24 mihmi ni inches 2.06, oh wen sosohngen keteu me mweredi nan sounpwong wet mihmi ni inches 26.56. Pohnpei pahn rasehng ketipin kuloak 6 minit 37 nin soutik, oh pahn pwurehng salong ketipin kuloak 6 minit 27 ni menseng en lakapw. Maing ko, iei metakan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.